السلام عليكم. آه، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. نتمنى الناس شي يفوت علينا الوباء ان شاء الله، يحيد علينا ويرجعوا للحياة ديالنا الطبيعية. اذا هذا الفيديو غادي نشرحوا من خلاله الدرس ديال لي فونكسيون افين، بالعربية الدالة التآلفية او الدوال التآلفية. اذا بالنسبة لهذا الدرس غيكون فيه 3 المحاور أساسية اللي هما: المحور الأول لا ديفينيسيون ديون فونكسيون افين، لا دوزيام أكس le coefficient d'une fonction affine, comment déterminer le coefficient d'une fonction affine à partir de deux nombres et leur image. Troisième axe, la représentation graphique d'une fonction affine. Donc نبداو في المحور الأول اللي هو définition d'une fonction affine. La fonction affine. Définition: A et B, deux nombres réels. La relation qui associe tout nombre réel x par le nombre ax plus b s'appelle une fonction affine de coefficient A. إذا كما كتلاحظوا معايا بحال الدالة الخطية، بحال لا فونكسيون لينيير. غا لا فونكسيون لينيير كانت هنايا ax، ولا فونكسيون افين كاينه ax بلس b. صافي، هذا هو التغيير اللي كاين. دونك كيتزاد هاد b. قلنا هاد العلاقة التي تربط بين كل عدد حقيقي x بالعدد حقيقي ax بلس b تسمى دالة تآلفية معاملها a. قلنا et on écrit f de point x flèche ax plus b ou bien f de x égale à ax plus b. إذا التعبير ديال الدالة f اللي كتربط لنا ما بين x و ax زائد b كنرمزو ليها بهاد الرمز f جوج نقاط x سام ax بلس b، ولا بهاد الرمز f دو x كتساوي لنا ax بلس b. هاد الرموز بحال أو هاد الكتابتين عندهم نفس المعنى. إذا قلنا هاد العدد a اللي بالزرق هو المعامل هاد الدالة، وهاد العدد b كنسميوه الأرسب عند الأصل لهذه الدالة. إذا كما كتلاحظوا هادي تقريبا بحال معادلة مستقيم، غير معادلة مستقيم كانت هنا بلاص f دو x كانت y كتساوي ax بلس b، وهنايا بلاص y كدينا f دو x. دونك هذا هو التغيير ما بين معادلة مستقيم والدالة التعرفية أو لا فونكسيون افين. دونك قلنا لو نومبر هاد العدد ax بلس b كيتسمى صورة x بالدالة f. ax بلس b est l'image de x par la fonction f. Donc on donne des exemples. Le premier exemple, f de x égale à 3x plus 5. Donc هذه دالة تآلفية، c'est une fonction affine. هانتوما حيت كتكتب على هذا الشكل ax plus b. Donc علاش هي دالة تآلفية؟ parce que elle s'écrit sous forme f de x égale à ax plus b. a هنايا هو 3 و b هو 5. Donc c'est une fonction affine de coefficient 3. La deuxième exemple, on calcule l'image de 4 par la fonction, par cette fonction f de x égale à 3x plus 5. Donc on remplace x par 4. كنشدو هاد لا فونكسيون f de x égale à 3x plus 5 ونعوضو x ب4. دونك غتعطينا f de 4 كيساوي 3 في 4 بلس 5. 3 في 4 هي 12 زائد 5 اللي هي 17. 12 زائد 5 17. دونك كنقولو هاد 17 هو صورة 4 بالدالة f. دونك en français 17 est l'image de 4 par la fonction f. Ou bien l'image de 4 par la fonction affine f est 17. Donc le troisième exemple, on détermine le nombre dont l'image est 2. C'est-à-dire l'antécédent de 2. اللي كيما شفنا في الدرس ديال الدوال الخطية les fonctions linéaires l'antécédent. Donc قلنا on détermine le nombre dont l'image est 2 بالعربية
لنحدد العدد الذي صورته 2. Donc, l'antécédent de 2 est la solution de l'équation f de x égale à 2. On remplace f de x par sa expression 3x plus 5. Donc f de x égale à 2 signifie que 3x plus 5 égale à 2. f de x هي كتساوي 3x plus 5. عوضنا هاد f de x ب 3x زائد 5. دونك هذه معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. On résout cette équation de premier degré à une inconnue x. Donc, c'est-à-dire, on remplace x, on change x dans la deuxième membre. On trouve 3x égale à 2 moins 5. Donc, 3x égale à moins 3. Alors, x égale à moins 1. Donc, moins 1 est l'antécédent de 2 par la fonction f. Là, l'antécédent de 2 est moins 1. يعني لقينا x كيساوي ناقص 1. يعني أن صورة ناقص 1 هي 2. صافي. إذا كنسميو هاد ناقص 1 هو لونتيسيدون دو 2. بحال هنايا قلنا 17 هو صورة 4 بالدالة f. وممكن نبداو ب4. 4 هي لونتيسيدون دو 17 باغ لا فونكسيون f. هذا هو لونتيسيدون. يعني إلا كان A l'image de B, alors B est l'antécédent de A. La deuxième axe, coefficient d'une fonction affine. Signifie que comment déterminer le coefficient d'une fonction affine à partir de deux nombres et leur image. Donc, on donne cette propriété. Si f est une fonction affine et x et y de nombres réels différents, alors le coefficient de la fonction f est le nombre réel a égale à f de x moins f de y divisé par x moins y. Donc, إلا كانت عندنا بالعربية واحد f دالة تآلفية وعندنا واحد العددين مختلفين، يعني ما يكونوش بحال x و y، باش نحددو المعامل دونك راه غادي نديرو صورة العدد الأول ناقص صورة العدد الثاني على العدد الأول ناقص العدد الثاني. دونك f de x ناقص f de y على x ناقص y. On donne un exemple pour comprendre cette propriété. G est une fonction affine telle que g de 4 égale à 7 et g de 2 égale à 1. On détermine A le coefficient de G. Et la deuxième question détermine l'expression de G. أو حدد يعني بالعربية G est une fonction affine. G دالة تآلفية بحيث صورة 4 هي 7 وصورة 2 هي 1. كما كتلاحظوا هنا ما عندناش التعبير ديال جي، ما عندناش الكوفيسيون ديالها شحال كيساوي، ما عندناش داك بي شحال كيساوي. دونك حنا داكشي هو اللي بغينا نحدو من خلال هاد المعطيات اللي عندنا هنايا. جي دو 4 ايكالا 7 و جي دو 2 ايكالا 1. دونك on applique cette propriété. Donc on remplace x par 4 et on remplace y par 2. On calcule le coefficient de G. A égale à G de 4 moins G de 2 sur 4 moins 2. G de 4, d'après les données, égale à 7. G de 2 égale à 1. 4 moins 2 égale à 2. 7 moins 1 égale à 6. 6 sur 2 égale à 3. Alors le coefficient A égale à 3. Il suffit de déterminer la deuxième nombre B. On détermine la fonction affine G. G est une fonction affine, alors G de x égale à 3x plus B. حيتاش حددنا المعامل لقينا هو 3. A. بقى لنا B. D'une part, on a G de 4 égale à 7
يا اما غادي ناخدو جي دو 4 ايكال 7 او بيان غادي ناخدو جي دو 2 ايكال 1 بحال بجوج هما يعطيونا نفس النتيجة. اذا عندنا جي دو 4 ايكال 7. اذا غادي نعاودو عاوتاني نحسبو جي دو 4 في هاد المعادلة في هاد لا فونكسيون. جي دو 4 ايكال 3 فوا 4 بلس بي. Donc 3 fois 4 égale à 12 plus b. J de 4 égale à 7. Et J de 4 égale à 12 plus b. Donc, on constate que 12 plus b égale à 7. Voilà. C'est une équation à une inconnue b. On résout cette équation. On trouve b égale à moins 5. Alors, finalement, J de x égale à 3x moins 5. Donc la troisième partie dans ce chapitre est la représentation graphique d'une fonction affine. بالعربية التمثيل المبياني للدالة التآلفية. إذا غنشوفو هاد البروبريتي ديالنا. Soit OIG est un repère orthonomique dans le plan. يعني واحد المعلم متعامل ومنظم في المستوى. Et A et B de nombres différents. يعني A و B عددين مختلفين. جوج 3 جوج 0 ناقص 1 5. المهم كيف ما كانوا يكونوا مختلفين. La représentation graphique de la fonction affine f est la droite. يعني التمثيل بين الدالة f est la droite qui passe par les points M de coordonnées A f de A et le point N de coordonnées B f de B. إذا اش قال لنا هنايا؟ التمثيل المبياني ديال الدالة f هو المستقيم الذي يمر من النقطتين. شكون هاد النقطتين؟ هي النقطة M. كناخدو عدد كيف ما كان اللي هو A اللي قلنا في الأول كيف ما كان، والصورة ديالو يعني A كنحطوه في الأفصول، الصورة ديالو كنحطوه في الأرتو ديال النقطة M. احنا لقينا النقطة الأولى. النقطة الثانية N كنحطو عدد كيف ما كان B، والصورة ديال B اللي هي F de B. إذا كنحصلو على النقطة الثانية، ومن بعد كنمثلو هاد النقطتين وكنصلو بيناتهم بمستقيم. دونك غادي نعطيو واحد المثال. On considère la fonction f définie par f de x égale moins 2x plus 1. On veut tracer la représentation graphique de la fonction f qui est définie par f de x égale moins 2x plus 1. Donc, il faut trouver deux points qui appartiennent à la fonction à la droite, à la représentation graphique de la fonction f. Donc كنجيبو عددين a و b كيف ما كانوا. اذا مثلا غادي نختارو a هي صفر، نحسبوها صورة صفر. f de 0 donc égale à moins 2 fois 0، يعني كنعوضو x ب 0. moins 2 fois 0 plus 1. moins 2 fois 0 égale à 0. 0 plus 1 égale à 1. donc a غتكون 0. f de a égale à 1. Le deuxième nombre est 2. Donc f de 2 égale à moins 2 fois 2 plus 1. Moins 2 fois 2 égale à moins 4 plus 1. Moins 4 plus 1 égale à moins 3. Donc on trace ce tableau. Donc le premier nombre c'est 0. L'image de 0 par la fonction affine f égale à 1. Donc le point M de coordonnées 0, 1. Donc le deuxième point, donc le nombre اللي خديناه هو 2. L'image de 2 égale à moins 3. Donc le point N de coordonnées 2, moins 3. Donc après, on représente les deux points M et N. Donc M قلنا 0, 1. Donc le repère voilà. إذا قلنا le point M de coordonnées 0, 1 يعني غتجي في بلاصة النقطة G. هايدي. Donc le deuxième point de coordonnées 2, moins 3. Donc غتجينا هنايا هنلموها. Après
on trace la droite qui passe par les deux points. Donc cette droite est la représentation graphique de la fonction f.